tini punga sisiri belakeno kutu kotuma kasai phaimani thanai bisikatali honi damchi neitama hajarawo sakar jalate jompoi jala lahar kasaro number plate grey bike fan ke mothorjak buphango thotai bike cheka sakai ngai patma thaino tiprasa sikla khorongni rimang kthai manmani tei o sikla khorongni theinai rok sabo abo tini phungjalate sinia ang tongmani tabo paitako sikla khorongni ni simung mankha khoroksani mung jibon debroma umor bisi Cisini bufani mung Komla Debroma Bikuma Gamon Thakurpara bo class 12 poritongo tei khoroksani mung Pohor Debroma umor Chichar bufani mung Khiru Debroma Nikuma Late Sora Kalicharan kami Patima teinye phijangnai nukhungni borok tam saka naine je sini mangpliwo Boni ba o gadel thagada 아이고 가요 그래 살만 하면 많이 동무 이해구나 저거 boya sabusang na pohonne onu mangeng santra orang dia seperti hani pipi kuma naoni 응 ya bona hani pipi kena ken bor dolong ngat kana ni kamar tai ko ka kini pungai nei ni ko an kedro go guri pipi kena ko ma kata hai gotan ka nei nong sab saur kasa amu bela no go 뭐 이러고 그러나 그거는 사이코 걸어서 동문이 orang 걸어 영업 넣어라 abus kusu 홈 고수다 je por de bro botam khai tongmane lawa dok dai jong kana 어제 다음 바팅에 삽니요 버럭 nok ni no 바팅용이다 por ne anaman omor busang khana ni ko atro ni kisa ko orang ni ngom ta kisa ba ke bini nijini ana bin daran no pai man 바라고 풀어보니 lati sora ko kali selang pa 빨리 시간 나 ni ni bum ke anu kirut de ma nang pohon bin babu lek